Areng-sareng ghi. Maha Soccè Ghustè Allah, Maha Èpojhi Ghustè Allah, Maha Kadhibi' Ghustè Allah, Maha Agung Ghustè Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadun. Ka'dinto terjemahan dhikkiran subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, mabânnya' adhikkèr subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar, bisa dhâddhi panyebab berrâ'ân tèmbhângan amal bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan paghi' è arè kiyamat. Amin, Allahumma amin. Ngèrèng polè. Maha Soccè Ghustè Allah, Maha Èpojhi Ghustè Allah, Maha Kadhibi' Ghustè Allah, Maha Agung Ghustè Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadun. Tadâ' pangèran salaèn Allah, Nabi Muhammad utusan Allah. Tadâ' sembhâ'ân salaèn Allah, Nabi Muhammad kon-pakonna Allah. La ilaha La ilaha illallah Muhammadun. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin. Ja'alanallahu minal muttaqin. Wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma a'inni 'alal balagh, wa a'in ibadaka 'alal fahm, wa nazzihna minal hawal mudil, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Sè samè molja sadhâjâna para rabu, para hadirin wal hadirat, sana' famili, laba-labân ghâ-tatangghâ, langkong-langkong sadhâjâna para kèyaè, para alim ulama sè ampon nyempattaghi hadir dâ' ka'dinto tempat. Akhussu bidzikr ajunan sè molja Kèyaè Imam Mawardi, kajhughânan ajunan sè molja Kèyaè Rusdi, bân kalowarga besar dâri ka'dinto dhâlem, èngghi ka'dinto Bapa' Asmar, sè insyaallah sakejjhâ' aghi' bhâdhi alaksana'aghin rukun Islam sè nomer lèma', èngghi ka'dinto aropa'aghi ahajji bân aumroh sè èpalengkap insyaallah kalabân aziarah, acabis dâ' ajunan sè molja Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mèla dâri ka'dinto Bapa' Rusdi, Bapa' Asmar, ngonjhâng bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan è malem samangkèn, onto' sopajâ bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan areng-sareng adu'aaghi Bapa' Asmar. Samoghâ'â pamberangkatan Bapa' Asmar sareng Ghustè Allah Ta'ala èjâgâ, bân è ka'dissa' sareng Ghustè Allah Ta'ala èparèngè taufik bân hidayah, bisa alaksana'aghi manasik hajji bân umroh kalabân samporna, bân ghubâr dâ' bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan è dâlem kabâdâ'ân salamet. Amin, Allahumma amin. Bân bhâdhân kaulâ jhughân bân panjhennengngan noro'a sakalangkong ka Ghustè Allah Ta'ala. Noro'a ngabhunga terhadap ponapa kabhunga'an sè ètarèma bi' Bapa' Asmar dâri Allah. Bân ka'dinto sanyatana hakèkaddhâ sokkor kaulâ bân panjhennengngan dâ' Allah. Asabâb manabi kaulâ bân panjhennengngan ghi' ta' bisa bhunga terhadap kabhunga'anna orèng laèn, maka kaulâ bân panjhennengngan ghi' ta' mungkin bisa dâpa' ka hakèkaddhâ sokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asabâb mon ghun karo bhunga terhadap ponapa sè èparèngaghi bi' Allah Ta'ala dâ' abâ' ka'dinto lumra. Akadhi sè abâ' sossa manabi èberri' musibâ, ampon lumrana mon èberri' kabhunga'an, èberri' nè'mat bi' Allah Ta'ala bhunga. Tapè sè malarat ka'dinto manabi abâ' bhunga terhadap kabhunga'anna orèng laèn, ponapa polè orèng laèn ka'dinto ghi' ta' nyapo' bhâlâ. Èngghi bhunten. Bân ka'dinto lakar sè èajhârraghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nganjurraghi kaulâ bân panjhennengngan è setiap pagi bân è setiap sore mengakui, ngakonè, asokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala atas pa-ponapa sè ampon èparèngaghi bi' Allah dâ' bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan bân dâ' orèng laèn. Kanjeng Nabi dâ'remma du'ana, "Allahumma ma asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqik, fa minka wahdaka la syarika lak, falakal hamdu wa lakas syukru ala dzalik." Sè artèna, "Allahumma, adhu Ghustè, ma asbaha bi, dhinèng parkara sè maso' sobbhu abdhina kalabân parkara sè kasebbhut, min ni'matin, nyatana dâri nè'mat, wa afiyatin, bân kasalameddhân, wa sitrin." Dâ'remma, "Allahumma asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqik." "Allahumma ma asbaha bi." Adhu Ghustè, nè'mat-nè'mat sè maso' sobbhu kalabân abdhina bân kalabân orèng laèn. "Falakal hamdu," maka coma onto' ajunan, "wa lakas syukru," bân onto' ajunan rasa sokkor. "Falakal hamdu," onto' ajunan ponapa pojhiyân, "wa lakas syukru," bân onto' ajunan ponapa sokkor, "ala dzalik," atas sè kasebbhut. È dâlem hadis ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi ngajhârin ka kaulâ bân panjhennengngan, Pa', Bu', onto' sopajâ kaulâ bân panjhennengngan manabi asokkor ka Ghustè Allah Ta'ala, ta' coma asokkor onto' abâ' dhibi', tapè asokkor jhughân onto' kanè'matanna orèng laèn. Asabâb manabi abâ' ampon bisa asokkor onto' kanè'matanna orèng laèn, tandhâ bahwa abâ', alhamdulillah, andi' atè bersè, ta' andi' nek-ngonnek ka orèng laèn. Kaulâ bân panjhennengngan mon ghun karo du'aaghi ana', lomra, ta' èngghi? "Ya Allah, ana' abdhina, Ghustè, pasoghiyaghi jhâ' paènga' abdhina. Ghustè, ana' abdhina pabhunga'aghi jhâ' paènga' abdhina. Adhu, Ghustè, sènga' palebbi sehat katèmbhâng abdhina, palebbi makmur katèmbhâng abdhina." Mon du'a enga' panèka onto' ana' ghâmpang, ta' èngghi? Tapè mon onto' orèng laèn, napa polè tadâ' orèng, tadâ' hubunganna. Malarat. Tapè meskipun enga' panèka, meskipun enga' panèka, panèka sè èajhârraghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dâ'remma carana abâ' bhunga terhadap kabhunga'anna orèng laèn, sossa terhadap kasossa'anna orèng laèn. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi." Ta' mungkin samporna imanna bâ'na kabbhi mon ta' dhâghâr bâ'na lebur onto' orèng laèn sabagaimana abâ'na lebur onto' abâ' dhibi'. Bhunga atas kabhunga'anna orèng laèn, sossa atas kasossa'anna orèng laèn, ka'dinto tandhâ kasampornaanna iman sè bâdâ è dâlem atè kaulâ bân panjhennengngan. Semakin panjhennengngan sossa terhadap kasossa'anna orèng laèn, semakin panjhennengngan bhunga terhadap kabhunga'anna orèng laèn, tandhâ bahwa iman kaulâ bân panjhennengngan makin tumbuh. Bân ka'dinto sè nyatana sè kodhu èusaha'aghi bi' kaulâ bân panjhennengngan. Dâ' remma carana, setiap saat iman kaulâ bân panjhennengngan ka Ghustè Allah Ta'ala ka'dinto terus bertambah, bahkan usaha'aghi dâ' remma carana iman kaulâ bân panjhennengngan ta' coma èghâressa bi' abâ' dhibi', tapè jhughân èghâressa bi' orèng laèn. Mon ghun koro èghâressa abâ' dhibi'. Korang samporna mon ghun koro iman ka'dinto èghâressa bi' abâ' dhibi', ma'. Mèla dâri ka'dinto, mèla dâri ka'dinto, ibadah ka Allah Ta'ala ta' kèra samporna. Ibadah ka Allah Ta'ala ta' kèra samporna, bahkan bisa jadi ta' ètarèma sama sakalè bi' Allah, manabi abâ' andi' atè kotor ka orèng laèn. Suatu ketika lambâ' è zaman Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, bâdâ sèttong rèng binè' èpojhi ma' bi' satatangghâ'ân. "Ajunan onèng Ghustè, rèng binè' ka'dissa' Ghustè, iyâ arapa?" dhâbuna Kanjeng Nabi. "Ka'dissa' ahli ibadah Ghustè, lebur apasa, lebur asadhâka, lebur ibadah, lebur nyantun bhâlâ, lebur sapanèka bân samacemma. Tapè ka'dinto lebur kè'-nyakè'èn tatangghâna bân lèsanna Ghustè." Tapè rèng binè' ka'dinto lebur nyakè'èn tatangghâna bân lèsanna. Akhèrra bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Hiya min ahlin nar." Rèng binè' jâ rèng binè' naraka. Rèng binè' naraka. Ta' ètarèma bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala ibadana, asabâb ibadah ka Allah Ta'ala kalabân abhâkta atè kotor. Ghustè Allah Ta'ala adhâbu, "Yauma la yanfa'u malun wa la banun illa man atallaha biqalbin salim." È arèna tadâ' kamanfaatan bagi orèng sè bânnya' artana. È arèna tadâ' kamanfaatan bagi orèng sè bânnya' katoronna. Kamanfaatan è arè kèyamat èngghi panèka onto' orèng sè rabu dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân abhâkta atè salamet. Alhamdulillah. Ta' èngghi? Èngghi. Jhâ' nek-ngonek è nalèkana bâdâ tatangghâ bhunga. Jhâ' nek-ngonek è nalèkana bâdâ tatangghâ karaèng, sakalipun abâ' odi' ta' karaèng. Apa-napa manabi abâ' ampon seddhi terhadap kabhunga'anna orèng laèn, berarti bâdâ panyakèt rajâ è dâlem atè kaulâ panjhennengngan, sè iblis pun ta' salamet dâri panyakèt panèka. Iblis ta' salamet dâri panyakèt panèka. Ponapa? Iri. Ponapa? Iri hati. Iblis sè pas èosèr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala dâri sowarghâ ka'dissa', asabâb andi' atè iri ka Nabbhi Adam. Bahkan dhâbuna para ulama, pertamana ma'siyat sè èkalako bi' makhluk dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka panyakèt iri panèka. Pertamana ma'siyat sè èkalako bi' makhluk ka Ghustè Allah Ta'ala, panyakèt iri. Marè panèka, pottrana Nabbhi Adam kaka alè' atokar gara-gara iri. Iri. Mèla dâri panèka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabbhi, "Al-hasadu ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab." Rasa iri è dâlem atè bisa ngotkot, bisa ngosot, bisa abhungkar, bisa maèlang terhadap ghânjhârân. Sakèng ceppeddhâ sè bisa, sè ngosot ghânjhârân, sampè' bi' Kanjeng Nabbhi èpadâ'aghi bân apoy è nalèkana tapangghi bân kaju kerrèng. Bâdâ kaju kerrèng, dâun kerrèng, èkennèng bi' apoy. Bhuto sanapa jam apoy untuk matadâ' kaju kerrèng? 5 mennit marè. Èngghi bhunten. 5 mennit marè. Mèla dâri panèka, sakèng ceppeddhâ èlangnga ghânjhârân è nalèkana bâdâ atè iri è dâlem atè kaulâ panjhennengngan. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Sènga' Ghustè, apa-napa ma' pas sapanèka, torè? Sabellum ghi' ghulâ ècarèta'aghina. Lambâ' è zaman Ghustè Kanjeng Nabbhi sallallahu alaihi wasallam, parna bâdâ sèttong tamoy rabuwâ ka Ghustè Kanjeng Nabbhi. Tamoy ghi' ta' dâteng, ghi' ta' rabu, Malaèkat Jibril mator ka Ghustè Kanjeng Nabbhi, "Ya Rasulullah, sakejjhâ' aghi' bâdâ tamoy rabu ka ajunan, ka'dinto tamoy ahli sowarghâ." Tapè ajibbhâ, anehnya, heranna, tamoy ka'dinto bi' Allah Ta'ala, orèng panèka bi' Allah Ta'ala èberri' jaminan sowarghâ bânnè polana bânnya' amalla. Bânnè polana bânnya' amalla. Kanjeng Nabi mator akhèr ka sahabat, "Sakejjhâ' aghi' bâdâ tamoy sapanèka, sapanèka, sapanèka." Penasaran sahabat, termasuk Sayyidina Anas sè nyarèta'aghi hadis panèka. Akhèrra sahabat marè tamoy panèka marè acabis ka Ghustè Kanjeng Nabi, ghubâr tamoy. Èpeddhâk bi' Sayyidina Anas. Dhâbuna Sayyidina Anas, "Torè, ajunan ngènep è compo' abdhina." Iyâ ngèrèng kasokan. Akhèrra ngènep sè tamoy ghellâ' sanapa 3 arè. Ètengalè bi' Sayyidina Anas, bhendher. Adâ' ibadah sè menonjol. Adâ' ibadah sè menonjol. Ghun karo tèdung, to marè tèdung ngakan, marè ngakan, yâ ngangghu. Sanèka kalakowanna selama 3 arè. Ta' bâdâ pabhâjâng, bhunten. Bhunten, ta' abhâjâng, ghun karo abhâjâng bilâ bâkto dhuhur, mangkat ka masjid, asar, mangkat ka masjid, maghrib, isya, sobbhu, mangkat ka masjid, marè panèka neng-enneng è roma. Akhèr ollè 3 arè. Sayyidina Anas ka'dinto tettep ta' èdhep. Ma' bisa ta' maso' sowarghâ, ollè jaminan sowarghâ, sadangkan abâ'na ta' bânnya' ngamal. Kalakowanna ghun karo tèdung malolo. Akhèr sahabat Anas mator, dhugghâ mator. Ngabâlâ acarèta bahwa Kanjeng Nabi bâri' sapanèka, sapanèka, madhâbu sapanèka, panjhennengngan ca'èpon ahli sowarghâ. Yâ, alhamdulillah, mon lakar bi' Kanjeng Nabi kaulâ, ca'èpon Kanjeng Nabi kaulâ ahli sowarghâ. Coma dhâbuna Kanjeng Nabi, panjhennengngan panèka ollè jaminan sowarghâ dâri Allah, bânnè polana ngalakonè bânnya' amal. Akhèrra bi' orèng panèka èngghi lerres. Kalakowan kaulâ bân arè tong kalebbi sè bi' sampèyan èkatèla' salama 3 arè. Nèka pon kalakowan kaulâ. Oke, sè asadâ kaulâ azakat, azakat kaulâ ta' andi' pèssè, bânnè rèng soghi, nya. Ahajjâ kaulâ, sè kaulâ ta' andi' pèssè, bânnè rèng soghi. Akhèr, terros ponapa amalla panjhennengngan? Èncan Sayyidina Anas. Akhèr sè orèng panèka adhâbu, "Abdhina setiap sebelum tèdung malem, abdhina setiap sebelum tèdung malem," èncan orèng panèka, "abdhina du'a ka Ghustè Allah Ta'ala, 'Ya Allah, abdhina nyapora dâ' sadhâjâna dhusana orèng sè andi' dhusa ka abdhina, padâ bhâi abdhina ngaonèngè otabâ ta' ngaonèngè.'" Nèka tok. Nèka tok. Apa nama bisa? Ta' èngghi. Mon ghun karo nèndhâ du'ana ghâmpang, ta' èngghi, marèn sabellun tèdung sampèyan la maca panèka. Èngghi bhunten? Tapè bâ' padâ, ya belum tentu padâ. Apa napa? Apa napa? Orèng panèka adu'a enga' panèka adhâsar polana atèna bersè, ta' andi' nek-ngonek, ta' andi' urusan ko' bân rèng laèn. Rèng laèn mau soghi, mau ta' soghi, bânnè tang urusan. Sè pentèng dâ', sè pentèng ko' bhâghus ka tatangghâ, sè pentèng ko' bhâghus ka la-bhâlâ, sè pentèng ko' ta' nyakè'è orèng laèn. Nèka cokop sanyatana, Ma'. Untuk makaraddhu abâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana dhâbuna para ulama, palèng ceppeddhâ jhâlân sè bisa masalamet abâ' paghi' è arè kèyamat, èngghi panèka rabu ka Ghustè Allah Ta'ala abhâkta atè salamet. Allahumma shalli ala Muhammad. Apa nama sapanèka? Atè ka'dinto tempat panèngalna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah, Kanjeng Nabi kan adhâbu, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum." Allah Ta'ala ta' ajhelling ka mowana bâ'na, mau ghântheng, mau jhubâ', mau raddhin, mau bâ'-jhubâ', ta' èjhelling Allah Ta'ala. "Wa la yanzuru ila ajsamikum." Bânnè ajhelling jhughâ, Allah Ta'ala ta' ajhelling ka bhâdhânna bâ'na, mau sehat, mau ta' sehat, mau samporna, mau ghuttong, terserah. Ta' èjhelling bi' Allah Ta'ala. "Wa la ila amwalikum," artana ta' èjhelling. "Walakinnahu yanzuru ila qulubikum," tapè Allah Ta'ala ajhelling ka atèna bâ'na kabbhi. Panèka. Bilâ atè salamet dâri panyakèt-panyakèt atè, karaddhu ka Ghustè Allah Ta'ala sakalipun sakonè' amal bhâghus. Tapè atè sè kotor, sanya'-bânnya'na amal bhâghus kobâtèr ta' ètarèma bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân atè ka'dinto bânnya' panyakèddhâ, termasuk terro alem. Èngghi bhunten. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Asy-syirkul khafi." Kamusyrikân sè samar. Apa-napa, terro alem ka'dinto kamusyrikân sè samar. Panjhennengngan mesthèna aibâdâ lillahi ta'ala, ternyata panjhennengngan ghi' bâdâ sè èarep polè salaèn Allah. Biyasana, biyasana, ta' ghi' ma' biyasana. Nèka dhâbuna para ulama, tandhâ bahwa abâ' abhâjâng ta' lillahi ta'ala. Termasuk tandhâ bahwa abâ' abhâjâng ta' lillahi ta'ala. Ponapa? Mon abhâjâng kadhibi' ceppet, mon abhâjâng ngimam mènta ceppet. Mana bhâjâng dhibi', bhâjâng kadhibi'. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum, assalamualaikum. Marè. Bâlâkana kaos-kaos. Èngghi bhunten. Sarengnga bâlghât ollè samènggu. Sampè' langghâr ta' èkombâ. Abâ'na ghi' ta' mandi bâlâkana. Tapè tèng la ngimamè neng masjid, masyaallah. Tajwid ma' samporna. Bismillahirrahmanirrahim. Nèka tandhâ bahwa abâ'na lakar ta' ikhlas. Mau pas ngoca' lillahi ta'ala ko. Mon la ka lillahi ta'ala, mau kadhibi', mau bhâjâng è adâ'na orèng, padâ samporna. Èngghi bhunten? Bânnè sabhâligghâ, è dinah mon dâ' iyâ kana' makè ngimamè paceppet, tako' ta' ikhlas, iyâ enjâ' jhâ' sapanèka. Maksodda, sebagaimana sampèyan manabi abhâjâng ngimamè samporna, sapanèka jhughâ è bâktona abâ' ngimamè abhâjâng kadhibi' kodhu samporna. Panèka. Terro alem. Biyasa mon abhâjâng ceppet, tao-tao mattowan, ama'mom è budi. Wah, langsung toma'nina. Wah, dâ'emma jiyâ. Adâ' ta' ikhlas. Ta' èghi. Èngghi dhâddhi kodhu. Kodhu ponapa? Kodhu usaha kaulâ panjhennengngan, ma'. Apa-napa? Paghi' è arè kiyamat ka'dinto, bânnya' orèng kabhengngèng, bânnya' orèng kabhengngèng, kecewa. Acabis ka Ghustè Allah Ta'ala, "Ya Allah, kaulâ lambâ' aperrang, matè perrang kaulâ, Ghustè. Kamma ma' tadâ' ghânjhârânna? Ma' tadâ' bâtè tolès bi' ajunan, kaulâ matè perrang, kaulâ matè caca bi' rèng kafir. Napa bi' ajunan ta' tolès?" Akhèr bi' Allah Ta'ala, "Marè la èbâles bi' engko'." "Bilâ, Ghustè?" "Engko' tao bâ'na aperrang rèya ma'lè koca' engko', bânnè onto' engko'. Bâ'na aperrang ma'lè koca' engko', bânnè onto' engko'. Mangkana bi' engko' marè bâles la, sabâdâna tatangghân bâ'na ngoca' bâ'na engko', marè la, iyâ. Iyâ bâlesna bâ'na la." Rogi bhunten? Rogi. Bâdâ dâteng polè, "Abdhina lambâ' sadhâka, Ghustè. Abdhina lambâ' abângon masjid, Ghustè. Apa abdhina panèka kamma ma' ta' tolès bi' ajunan?" Marè la. Marè bâgi bi' engko' kebâ. Marè bâlessaghi. Ponapa bâlesna, Ghustè? È alem orèng. Jhâ' bângkèng terro alem. Malè koca' lambâ'. Nga' panèka. Oke. Berarti ngastètè. Tapè jhâ' sampè' panjhennengngan, "Adhu, sè iyâ ra ta' bângona masjid, arapa tako' terro alem." Kalèro. Anapa nèka sè èkarep bi' sètan? Panjhennengngan, "La kasè, jhâ' bâjângè masjid, arapa tako' terro alem." Iyâ kalèro. Anapa? Lakar sè èkakarep bi' sètan panèka panjhennengngan ta' ibâdâ tako' terro alem. Sètan aosaha dâ' remma carana sampèyan ta' ibâdâ polana tako' terro. Lo dâ' remma carana makè. Mon ibâdâ, enjâ' tako' ta' ikhlas. Ding ta' ibâdâ sakalè, èkoca' sala. Carana, aibâdâ, pagghun aibâdâ, kèng tettep jâgâ akal. Tettep jâgâ atè. Tettep jâgâ atè. Dhâbuna Imam Ghazali, "Selama sampèyan ta' ridha terhadap rasa terro alem sè bâdâ è dâlem atè, sampèyan ghi' pagghun èkoca' ikhlas bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala." Tapè mon sampè' ridha bi' sètan, wuh, ghâghâ kana' bi' sètan. Oh, iyâ. Bâi sampèyan, bâi jâwâb bi' sampèyan. Panèka terro alemnya. Tapè mon bisikan sètan panèka bi' sampèyan ditepis, bhunten, ta' menodai niat ikhlas sampèyan ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Bapak Asmar, Bapak Asmar, ta' kèra torot bi' sètan, ta' kèra. Ta' kèra torot bi' sètan, Pak Asmar panèka. Pastè dhâggi' ding la mangkat, "Oh, nyaman kana', ding la molè kana', Bapak Haji Asmar." Èngghi bhunten? Pastè bi' sètan panèka. Dâ' remma masa Pak Haji Asmar molèya? Rogi 130 juta èlang ghemmet. Èngghi bhunten? Dâ' remma cara, pagghun mangkat. Kèng tettep jâgâ atè, jhâ' sampè' aongghu terhadap bhunten sètan. Allahumma sholli ala Muhammad. Sapanèka jhughân termasuk penyakit atè, panèka ujub, ma'. Apa ujub panèka? Ngakonè terhadap amal sè ampon èkalako bi' abâ'. Jhâ' ako, ma'. Apa-napa? Ajunan sè abhâjâng panèka polana bi' Allah Ta'ala ajunan èpaabhâjâng. Mangkana jhâ' ako. Dâ' remma sokkorè. Sokkor. Sokkorè. Bânnè pas sampèyan, "Pangèran, mara abhâjâng kaulâ." Oh, sapa sè aberri', ca'na Allah Ta'ala. Kakè mon ko' bisa bâ'na maksiat. Enga' panèka. Alhamdulillah, Pangèran, sènga' kaulâ mara sedekah, la. Oh, cè' nyaman. Ampon, ujub nyaman panèka. Imam Ahmad bin Hambal. Parappa'na sakarat, Imam Ahmad bin Hambal. Parappa'na sakarat èdâtengngè bi' sètan. Ènca'na sètan. Bâkto panèka Imam Ahmad bin Hambal tang-matang pon è attas kasor. Bi' tra-pottrana, bi' na'-ana'na èkettok, "Allah," nyebbhut, "Ba Allah," sapanèka. Sè onèng-onèng Imam Ahmad bin Hambal panèka awèng. Awèng. Mara awèng kalènger. Puh, takerjhât kalowargana. Puh, mahaya, maha tang abah matè kabbhi marèna. Jhâ' soro maca la ilaha illallah, pas awèng. Akhèrra Imam Ahmad jâgâ dâri kalènger, ètanya'aghi bi' kalowargana, "Imam, Abah, apa-napa ajunan ma' awèng ghi' orè bâkto èpakon maca la ilaha illallah?" Ca'na Imam Ahmad, "Enjâ', ta' ngèdhing kabhântan bâ'na. Ta' ngèdhing ko' kabhântan bâ'na. Apa-napa ma' awèng ajunan?" "Engko' awèng terhadap bhântan sètan. Ghi' buru sètan dâteng ka sèngko', Ahmad, mon ka bâ'na engko' ngako kala. Ahmad, mon ka bâ'na sèngko' ngako kala." Imam Ahmad, "Enjâ', bâ'na ghi' ta' kala. Enjâ', bâ'na ghi' ta' kala." Apa-napa? Sètan pakecca' sètan. Sètan panèka ngarebbhâghi Imam Ahmad aongghu. "Oh, iyâ, bagus mon bâ'na ngako kala ka engko'." Nèka sè èkakarep bi' sètan. Apa-napa? Coba'lah Imam Ahmad bin Hambal aongghu terhadap bhântan sètan panèka. Yokten sadhâjâna amal bagus èkosot bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillah, tsumma na'udzu. Apa-napa? Asabâb polana ampon ujub. Mèla dâri panèka kaulâ panjhennengngan, mèla dâri panèka kaulâ panjhennengngan ma' ghi. È nalèkana bâdâ orèng ngalakonè maksiat, ngatèla orèng ngalakonè maksiat, jhâ' pas cella bi' panjhennengngan. Pas cella, ma'. Bâdâ orèng ngalakonè maksiat, duh. Oh, kurang ajar, ta' dâpor ka Pangèran, samacem. Jhâ' cella. Apa-napa? Allah Ta'ala bisa mabâlik tempatta panèka bisa. Sampèyan samangkèn dhâddhi orèng bhâghus bisa, lagghu' èpadhâddhi orèng jhubâ'. Sè panèka orèng-orèng ahli maksiat bisa lagghu' èyallè bi' Allah Ta'ala dhâddhi orèng bhâghus. Èngghi bhunten? Apa-napa? Sampèyan sè bhâghus polana bi' Allah Ta'ala èpabhâghus. Sapanèka jhughâ sè maksiat polana bi' Allah Ta'ala parappa'na èojhi kalabân maksiat. Terros dâ' remma carana, ghi? Carana, è nalèkana abâ' ngatèla orèng amaksiat, sokkorè ka Allah Ta'ala polana abâ', bhâdhânna abâ' panèka ta' èghuna'aghi untuk amaksiat. Tapè tettep mènta'aghi sapora orèng panèka, "Allah, akadhi sè ajunan aparèng pètodhu dâ' abdhina, ka'dinto parèngè pètodhu jhughâ abdhina. Polana ghi' panèka ghi' manossa, Ghustè, ghi' orèng Islam, Ghustè. Marè panèka abdhina bân panèka papolongaghi sowarghâna ajunan." Nèka saè, ma'. Berarti panjhennengngan ponapa? Ta' ujub è dâlem aibâdâ ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma sholli ala Muhammad. Termasuk juga penyakit atè panèka sombong. Èngghi bhunten? Sombong ka'dinto. Begitu juga penyakit-penyakit atè. Laèn bân penyakit bhâdhân. Mon penyakit bhâdhân, sampèyan sè maranga', sampèyan sè demam, rèng laèn ta' arassa. Sampèyan kè' cèthak, ponapa pas cèthak mèra, enten kan? Ta' peddhâng. Èngghi bhunten? Sampèyan kè' ghighi, napa rèng laèn arassaè? Bhunten. Anapa? Panyakèddhâ bhâdhân panèka, panyakèddhâ bhâdhân sè arassaè orèngnga, rèng laèn ta' arassaè. Èngghi bhunten? Sampèyan sè arassaè, sampèyan sè nyo'-nyo', rèng laèn ta' noro' nyo'-nyo'. Rèng laèn ta' arassa jhâ' sampèyan sakè' ghighi. Tapè manabi panyakèt atè sabhâligghâ, ma'. Manabi panyakèt atè sabhâligghâ. Rèng laèn sè arassa jhâ' sampèyan sombong. Sampèyan dhibi' ta' arassa. Panèka. Rèng laèn sè arassa jhâ' sampèyan angghâ' orèngnga. Rèng laèn sè arassa, abâ'na dhibi' ta' arassa. Nèka panyakèt atè, ma'. Laèn. Dhâddhi, mon panyakèt, sedangkan termasuk tandhâ apa, bhidhân polè, mon panyakèt bhâdhân èadhebbhi kalabân sabbhâr, ngangka' ka dârâjhât abâ' è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè mon panyakèt atè jhâ' pas adhebbhi kalabân sabbhâr, ma'. Perrangè. Apa-napa? Mon ta' èperrangè bi' sampèyan, pas èrot-torot panyakèt atè bâdâ è dâlem atè, tamba ghâgghâr panjhennengngan è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Ponapa sè èkoca' sombong? Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Al-kibru batrul haqqi wa ghamtun nas." Orèng sombong rèya batrul haq, nolak kabhendherrân, èbâlâi cengkal, koca' sombong. Wa ghamtun nas, ngèna'aghi orèng la, apa ro rè'-kèrè', ketthè' anona bisa macem, ta' ollè. Ma' ghi sombong. Sakalipun panjhennengngan parappa'na nompa' mobil mewah umpamana, tettep jhâ' sampè' arassa bâdâ è attas orèng sè ajhâlân. Tako' èbâli bi' Pangèran, ma'. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Pernah bâdâ kadhâddhiyân panèka. Pernah bâdâ kadhâddhiyân. Ma'lè onèng panjhennengngan bahwa kehidupan itu berputar. Di saat abâ' bâdâ è attas, jhâ' sombong. Di saat abâ' bâdâ è attas, jhâ' sombong. Di saat abâ' bâdâ è bâbâ, jhâ' potos pangarep. Bâdâ carèta ka'dinto. Bâdâ na'-kana' binè' alakè bân sèttong rèng lakè'. Suatu ketika, èngghi, sè la maroma na'-kana' kaduwâ panèka, bâdâ burmaèn noktok labâng. Onèng burmaèn. Rèng mènta, rèng ta-mènta, ta' èngghi, noktok labâng. Langsung bi' sè lakè' ghellâ' tendhâng. Bi' lakèna tendhâng. Tendhâng, sala lèrè' berri', dhâng-tendhâng ècalè. Akhèrra sè binè' ghellâ' la molaè ta' suka ka tèngkana sè lakè' panèka. Terros molaè panèka cekcok, cekcok, cekcok sampè' akhèr atellak. Nah, berapa tahun akhèrra? Èngghi berapa tahun sè binè' panèka alakè polè. Sè binè' panèka alakè. Oke. Bhender, kadhâddhiyân polè. Bâdâ burmaèn neng è adâ'na labâng. Èbukka' bi' sè binè'. Èngghi. Bâkto panèka langsung èbukka' bi' sè lakè', langsung bi' sè lakè' ngèngèlaghi, ngèngèlaghi. "Ayo, Lè', ayo, Lè', mon bâdâ jhuko', mon bâdâ jhuko' è dâpor, kala', pakalowar, pakalowar kabbhi, pakalowar kabbhi, Lè'." Èncana sè lakè'. Akhèrra sè binè' ngantar ka dâpor. Dhing la dâpa' kaadâ'ân burmaèn panèka, takerjhât sè binè'. "Arapa takerjhât, Lè'?" "Arèya tang lakè sè sabbhân rowa, jân." "Nèka lakè kaulâ sè sabbhân." "Masa'?" èncana sè binè'. Èncana sè lakè'. "Cara, coba carèta'aghi, carèta'aghi." Akhèrra carèta ma' sè binè', "Mè' kaulâ lambâ' parna bâr-burmaèn, pas ètendhâng." Pas sè lakè' takerjhât, ma'. "Apa nama takerjhât?" èncana sè binè'. "Sè ètendhâng rowa engko'." "Sè ètendhâng rowa engko'." Ya Allah. Èbâli ghi' Pangèran. Akhèrra binèna kala'. Palang ta' palang? Palang. Èngghi, "Wala tamsyi fil ardi maraha." Jhâ' sampè' bâ'na ajhâlân è attas bhumè halèghâ ma' engghâ'. "Innaka lan takhriqal arda." Bâ'na ta' kèra bisa nyolono' ka lem bhumè. Ta' kèra sampèyan pas enga' rut-jurut maso' ka lem bhumè, ma' ta' kèra. "Walan tablughal jibala tula." Bâ'na ta' kèra bisa ongghâ ka konco'na ghunong, ta' kèra bisa. Apana sè kasombong, dhâbuna Pangèran? Apa napa? Kasombongan ka'dinto sè berhak untuk sombong coma Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna Ghustè Allah Ta'ala, "Al-kibriya'u ridai." Kasombongan jiyâ tang salendang. "Wal 'azamatu izari." Kaagungan jiyâ tang sarong. "Faman naza'ani fihima adzabtu." Sapa orèng sè arebbhu' tang salendang bân tang sarong, èsèksa bi' engko'. Èghu, langsung èsèksa bi' Allah Ta'ala. Sè asalla bâdâ è attas, samangkèn dhâddhi burmaèn. Èsèksa, na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Apa napa Allah Ta'ala ma' kèngèng sombong? Polana sèfat kasombongan panèka untuk Sè Maha Kobâsa. Paham? Patodhâ untuk Sè Maha, bân tadâ' sè lebbi kobâsa katèmbhâng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi, enga' panèka. Bilâ atè ampon bersè, sakonè' amal ètarèma bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna Imam Ghazali è dâlem Ihya Ulumuddin, atè ka'dinto tongghâlla gellas. Gellas panèka, atèna sampèyan panèka. Rahmaddhâ Allah Ta'ala tongghâl aèng. Allah Ta'ala dâlem Al-Qur'an adhâbu, "Wa rahmati wasi'at kulla syai'in." Dhinèng tang rahmat panèka ngalèmpodhi dâ' sadhâjâna parkara. Berarti orèng kafir pon mèlo ka rahmatta Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coma bi' orèng kafir ka'dinto, rahmatta Ghustè Allah Ta'ala coma sebatas bâdâ è kaodi'ânna saos. Manabi ka dâlem atèna ta' maso' rahmatta Allah Ta'ala. Apa nama ta' maso'? Ètotop bi' orèng kafir. Atèna ètotop. Saèngghâ rahmat dâri Allah Ta'ala sè maso'a ta' bisa, jhâ' ètotop. Tapè atèna orèng mukmin, dhâbuna Imam Ghazali, tongghâlla gellas panèka, Ma'. Gellassa bersè. Èberri' aèng bersè, kalowar bisa èènom, ta' èngghi amanfaat. Èngghi bhunten. Tapè, atèna orèng ahli maksiat, tongghâlla gellas kotor. Èberri' aèng bersè, maso' ka dâlem, aèng bersè apa kotor? Kotor. Enga' panèka. Mangkana dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Wa inna fil jasadi mudghah." È dâlem atèna bâ'na kabbhi rè bâdâ sagompal dârâ. "Idza saluhat saluhal jasadu kulluh." Bilâ sagompal dârâ jiyâ bhâghus, maka sabâdâna tèngkana bâ'na bhâghus. Tèngkana bhâghus. "Wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh." Tapè bilâ sagompal dârâ ghellâ' rosak, maka sadhâjâna tèngkana bâ'na rosak, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oke. "Ala wa hiyal qalbu." Sagompal dârâ itu adalah atè, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mèla dâri panèka kaulâ panjhennengngan harus salalu ajâgâ atè. Sopajâ ponapa? Sopajâ amalla abâ' sè ta' bisa samporna, ta' bisa nèndhâ ju'-bhuju' ka'dissa', ètarèma samporna bi' Allah Ta'ala, asabâb aibâdâ ka Allah Ta'ala ngangghuy atè sè bersè. Mèla dâri panèka, kakompakna panjhennengngan malem samangkèn menghadiri acarana Bapa' Asmar, untuk angabhunga jhughâ abhâreng Bapa' Asmar, untuk asokkor jhughâ Ghustè Allah Ta'ala abhâreng Bapa' Asmar terhadap nè'mat sè èparèngaghi bi' Allah Ta'ala ka Bapa' Asmar, insyaallah ka'dinto tandhâ bahwa atèna panjhennengngan bersè. Amin, Allahumma amin. Tapè tetep, tetep sebagaimana sètan ka'dinto ta' akan pernah berhenti untuk mencari celah è dâlem atè kaulâ panjhennengngan, kaulâ panjhennengngan tetep harus waspada. Kodhu tetep waspada, jhâ' sampè' èkennèng kèco' sètan. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Ka'dinto dâri abdhina mandhâr amanfaada. Bân samoghâ ghi' bisa tapangghi polè è dâlem kabâdâ'ân sehat wal afiat, bârâs salamet. Bân samoghâ ghi' kaparèngan lanjhâng omor bârâs salamet dâri Allah, bhâghus bhâbhâktè, jembhâr atè, jembhâr rejekkè, jembhâr akhlak, jembhâr sadhâjâ kanè'matan dâri Allah. Mandhâr jhâuwâghin dâri ma'siyat, ma'siyatta bhâdhân, ma'siyatta atè. Jhâuwâghin dâri musibah, jhâuwâghin dâri bâlâ, jhâuwâghin dâri fitnah ma dhahara minha ma batan. Bân samoghâ kaparèngan tekka hajhât, hajhât sè rajâ, hajhât sè kènè', hajhât sè è dhunnya bân hajhât sè è akhèrat, bân samoghâ parèngè husnul khotimah, bhâghus dhi-budhi, saampon lanjhâng omor è dâlem patobhâdhân, lanjhâng omor è dâlem ato'adhâ Allah, lanjhâng omor è dâlem kabâdâ'ân sehat wal afiat. Amin, Allahumma amin. Ka'dinto dâri abdhina, korang lebbi nyo'on sapora. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.